Helo a chroeso i benod arall o'r Newyddoen. Wel, mae hi wedi bod yn eiaf rhynllyd hyd yma, ac mae tîm Newyddoen wedi bod yn yn ymchwilio bywyd yn y sgubor. Ond, nawr rydyn ni'n gwneud yn ffordd yn ôl i'n gorchwil gwyrdd o wylio'r caeau. Y llynedd, aeth y Newyddoen yn ddirgel i drio dull newydd o rannu neges na i danau glaswellt, ymwelwyd â 19 ysgol a aeth yn gymharol ddisylw. Yn ystod ein hamser yn yr ysgolion, cefnogodd 11% o ddisgyblion y neges na i danau glaswellt a dod yn fyddin ddewr o lys genhadon llawr gwlad. Rwy'n ni'n eich cyfarchu gan obeithio byddwch chi'n dal i dyngu'r llw. Beth wnaethon ni ganfod o'n pori cudd oedd bod gan Dde Cymru gyfanswm o 1022 o danau glaswellt bwriadol y llynedd. 1022 o danau bwriadol? Beth? Wel, ta beth, gyda ffigwr fel hynny, mae pethau dal yn beryglus, nid dim ond i'n nghyfeillion bywyd gwyllt, ond hefyd i'n ffrindiau gwlanog a blewog. Mae ein twrwyr Newyddoen hefyd wedi canfod taw Rhondda Cynon Taf, Caerffili a Phen-y-bont ar Ogwr oedd yr ardaloedd a effeithiwyd fwyaf gan danau bwriadol, ac roedd angen i dros 11% o beiriannau tân Gwasanaeth Tân ag Achub De Cymru fynd i'w taclo, gan bido a bod mewn rhywle sydd lawer pwysicach. Dwi braidd yn fyd sy'n broblem i ddafad gohebi, felly ewn ni at y tywydd gan Trefor. Croeso i adran dywydd Trefor. Fel ddywedodd Dad, Bernie, cafodd Rhondda Cynon Taf, Caerffili a Phen-y-bont ar Ogwr flwyddyn anodd yn ystod y 12 mis diwethaf a thanau bwriadol, sydd ddim mor cŵl. Diolch byth. Mae'n ymddangos fod gan Wasanaeth Tân ag Achub De Cymru gynllun. Iei! Byddan nhw'n bresennol ym mhob un o'r ysgolion hyn yn ystod Mawrth ac Ebrill i sôn wrthym am ei negeseuon tannau glaswellt arbennig. Falle byddwn ni yno hefyd. Diolch i ti am hynny, Trefor. Ie, dyna ni. Dethon ni a hynny fel darn exclusif o newyddion i chi gan ein cyfeillion yng Gwasanaeth Tân ag Achub De Cymru. Dim ond i chi ffans Newyddoen. Bydd fy ffrindiau yn Gwasanaeth Tân ag Achub De Cymru yn brysur yn ymweld ag ysgolion yn... ydych chi'n gallu dweud lle ddylwn ni fod? Mae wastad yn braf gweld pawb pan fyddwn mas yn y sioeau teithiol. Nid bod ni wedi gwneud hynny'r llynedd, ond chi'n gwybod, yn wir, falle na i hyd yn oed newid gyrfa o ddafad gohebi i ddafad rasio. Wedi llynedd, falle ddim. Mae'n edrych yn debyg fod cwpl o fisoedd bisi o'n blaenau ni gefnogwyr Newyddoen, ond cofiwch, mae'r neges dal yr un fath. Dwedwch na wrth danau glaswellt. A dyna'r cyfan gennym ni yma ar Newyddoen. Diolch yn fawr a nos da.